Voici, belle Hippolyte, qu'à grands pas s'avance vers nous notre heure nuptiale. 4 heureux jours vont mener jusqu'à nous une autre lune. Non, mais la lune ancienne, que je la trouve lente à s'évanouir. Elle tient mes désirs dans leur attente, comme fait la marâtre ou la douairière, laissant flétrir le bien d'un jeune maître. 4 jours auront tôt fondu en nuit. 4 nuits fait du temps le jeu du rêve, et l'arc d'argent de la nouvelle lune courbée au ciel contemplera la nuit de nos solennités. Va, Philostrate, attise aux joies la jeunesse d'Athènes. Éveille l'esprit vif des réjouissances. Renvoie mélancolie aux funérailles. Nos fastes nuits, cette compagne pâle. Je t'ai prise, Hippolyte, par l'épée. J'ai conquis ton amour en t'offensant. Mais mon mariage aura une autre clé. Le faste, le triomphe et l'allégresse. Joie taiser notre duc en sa gloire. Merci, et j'ai bien quelle nouvelle? Plein de ressentiment, je me présente pour porter plainte contre mon enfant, ma fille Hermia. Viens là, Démétrius. Noble seigneur, cet homme a mon accord pour être son époux. Viens là, Lysandre. Mon gracieux duc, quant à cet homme, il a ensorcelé le sein de mon enfant. Toi, Lysandre, tu lui as fait des rimes. Tu as entre-échangé avec ma fille, force gage d'amour. Tu as chanté au clair de lune, à voix quasi défunte, des vers de feinte, puis, comme un voleur, a pris la forme imprimée dans son rêve en lui offrant des bagues, des babioles, des bracelets tissés de tes cheveux, des brimborions, des bouquets, des douceurs, héros de poids pour la tendre jeunesse. Tu as subtilisé par voie de ruse le cœur de mon enfant et transformé l'obéissance qui m'est due par elle en rude insoumission. Et gracieux duc, qu'elle refuse devant votre grâce de se marier avec Démétrius, j'en appelle à l'ancienne loi d'Athènes. Elle est à moi. Je peux disposer d'elle. Elle ira donc soit vers ce gentilhomme, soit vers sa mort, que notre loi stipule, sans sursis applicable en pareil cas. Que dites-vous, Hermia? Ma belle enfant, songez que votre père doit vous être tout comme un dieu. Il a fait vos beautés. Oui, un dieu pour lequel vous n'êtes-vous qu'une forme de cire, où son empreinte est apposée et dont il a pouvoir de conserver ou d'effacer l'image. Démétrius est un jeune homme digne. Lysandre aussi? En lui-même, sans doute, mais puisqu'il n'a pas l'accord de votre père, sous ce rapport, tenez-le pour moi digne. Puisse mon père voir avec mes yeux? Plutôt vos yeux, voir par son jugement. J'implore le pardon de votre grâce. Je ne sais pas quel pouvoir m'enhardit, ni combien je déroge à ma pudeur de plaider mes pensées en cette sorte et en telle assemblée. Mais j'en appelle à votre grâce, et la prie de m'apprendre ce qui peut m'arriver de pire au cas où je refuserai Démétrius. Soit de souffrir la mort, soit d'abjurer à tout jamais la société des hommes. Donc, belle Hermia, questionnez vos désirs, sondez votre jeunesse, lisez bien dans votre sang pour voir si, rejetant le choix d'un père, vous aurez la force d'endurer la vie de nonne. Restez murés dans l'ombre d'un couvent, vivre en nonne brègne votre vie chantant de pâles hymnes à la lune, stérile et froide. Triplement bénies celles qui savent maîtriser leur sang pour ce pèlerinage virginal. Mais plus heureuse en ce monde est la rose que l'on distille, tandis que l'autre fane sur ces vierges piquants, croix, vie et meurt dans la bénédiction du célibat. Je veux ainsi croître, vivre et mourir, Seigneur, plutôt que de céder le privilège de ma virginité à ce Seigneur dont mon âme refuse d'accepter le joug auquel je devrais allégeance. Prenez le temps. Que la lune nouvelle au jour qui scelle entre ma belle et moi les liens d'un éternel compagnonnage, ou à vous apprêter soit à mourir d'avoir désobéi à votre père, soit à prendre en époux Démétrius, soit à promettre sur l'autel de Diane austérité, solitude à jamais. Renonce,
douce Hermia! Et toi, Lysandre? Soumets tes prétentions à mon bon droit! Démétrius, tu as l'amour d'Égée. Moi, j'ai celui d'Hermia. Épouse Égée? Oui, il a mon amour, ailleurs Lysandre, et je veux donc qu'il ait ce qui est mien. Or, elle est mienne, et mon mot droit sur elle, je l'établis sur lui, Démétrius. Seigneur, je suis aussi bien né que lui et je suis aussi riche. Mon amour est plus grand que le sien, et mes fortunes se placent aussi haut, voire encore plus que celles de Démétrius. Enfin, plus important que tant de vantardises, je suis aimé par la très belle Hermia. Pourquoi ne pas défendre mon bon droit? Démétrius, je l'affirme à sa face, a courtisé la fille de Nédar, Hélène. Il a conquis toute son âme, et cette douce dame le vénère, dévote et idolâtre. Lui, un homme inconstant et grivelé. Oui, je l'avoue, je l'ai entendu dire. Et je voulais lui en toucher un mot. Mais j'étais pris par mes propres affaires, et cela m'est sorti de la mémoire. Mais vous, Démétrius, et vous, Égée, allons. Je veux que nous partions ensemble. J'ai pour vous deux quelques instructions privées. Quant à vous, belle Hermia, armez votre âme à épouser la volonté d'un père, sans quoi la loi d'Athènes vous condamne. Loi que nous ne pouvons faire plier, soit à la mort, soit à la vie recluse. Venez, mon Hippolyte. Mais quoi? Mamie!